Halo teman-teman, di video kali ini aku bakal menjelaskan tentang cara memutus rantai penyebaran COVID-19 dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Batuk dan bersin itu ada etikanya loh teman-teman. Yang pertama, kita tidak boleh menutup mulut dan hidung menggunakan telapak tangan saat bersin, karena virus yang keluar dapat menempel di tangan kita. Yang kedua, kita harus menutup mulut dan hidung ketika bersin menggunakan tisu seperti ini, agar virus tidak mudah menyebar ke udara sekitar kita. Setelah itu, kita buang tisu yang sudah kita pakai ke tempat sampah. Atau yang ketiga, kita dapat menggunakan lengan baju untuk menutup saat kita batuk dan bersin. Setelah itu, kita harus menggunakan sabun dan air untuk mencuci tangan kita supaya kita terhindar dari penyakit-penyakit yang baru saja dikeluarkan oleh tubuh kita. Jika tidak, kita dapat menggunakan hand sanitizer atau pembersih tangan berbasis alkohol agar tangan kita kembali steril. Saat kita merasa batuk-batuk dan bersin atau merasa tubuh kita kurang fit, kita juga jangan lupa menggunakan masker untuk mencegah penyebaran virus yang lebih luas lagi.